good morning everyone so for today's video i will discuss the definition of indirect assault based on its requisites or elements now when we talk of indirect assault as provided under article 149 of the revised penal code here are the following elements first that a person in authority or his agent is the victim of any forms of direct assault defined in article 148 And this direct assault was our topic in my previous discussion. Second, that the person comes to the aid of such authority or his agent. And third, that the offender makes use of force or intimidation upon such person coming to the aid of the authority or his agent. Now, ang first natong i-determine ani is to identify who is the victim of the attack. Manitong unahon. Now, kay kung litan, ang gi-attack ni perpetrator is a person in authority. Example, gi-attack niya si Mayor because Mayor is considered as a person in authority or a lawyer based on his past performance. Based on our previous discussion, nga kung kana sila ang gi-attack, the crime would be direct assault. Now, say for example, ang Mayor gi-attack. Now, ikaw mga concerned citizen, kinakakita ka, nag-i-attack si Mayor, ning ka, ning tabang ka, you come to the aid of such person in authority. Now, the question is, what is the crime committed by the perpetrator? Nga, sa pagdabang ni concerned citizen, na igo man siya sa kinomo ni perpetrator, na ay mga injuries na inflict. So, the crime committed by the perpetrator is not physical injuries, but a direct assault. Nga nung direct assault man, kay ikaw, Concerned citizen, nga nitabang or comes to an aid to a person in authority will be considered as an agent of person in authority. Now, himo magag agent of person in authority as provided under the provisions of Article 148 of the RPC and provided also there is a serious force nga na-inflict the nimo din the crime committed by the perpetrator is direct assault. Now, kung mayingon ta, nga agent of person and authority ang gi ni perpetrator. Now, kung agent of person and authority ang gi-attack, din ikaw, isip po concerned citizen, comes to an aid, to an agent of person authority, then of course, mga na mga na-inflict nga injury. Si perpetrator diha nimo mo, tabang sa agent of person authority, then the crime committed by that person is indirect assault. Na doon timaan nga there must be an attack nga sa agent of person and authority. Ikaw nga concerned citizen ning dool comes to an aid to agent of person and authority. Because kung walay attack naghihimo si perpetrator against sa agent of person and authority din ikaw ning tabang walay may nga indirect assault. Maybe the crime would be physical injuries. Whether it is slight, less serious or serious physical injuries, it depends upon the injury sa pagpaayo niya ng imuhang nahimo is si perpetrator. Now, let us just say for example, sa ka police officer, na i-aristo hon. Nang karoon nang iyang aristo is nakadagan. Ikaw nasa at atbang isip concerned citizen, imuhang gitabangan ng polis. Now, imuhang gigukod. Karoon, imuhang nagunitan. But, sa paggunit ni mo ning sukul ang katotoang perpetrator sa saka krimen. Now, karon gisukmag ka, gipatiran ka, natumba ka. karon ang pangutana, what is the crime committed by that perpetrator? Is it indirect assault or physical injuries? So, let us assess sa atong example. Una nga pangutana, nabay attack towards agent of person in authority. So, based on my example, walay attack. Nga naman, padung aresto ko, pero nindagan. So, walay attack against nga dito sa agent of person in authority. Now, ikaw, nindabang kay para maaresto. So, karon kay wala may gitawag na to nga attack towards the agent of person authority, then walay indirect assault nga mahitabo. Kay niingon mataganiha nga there must be a direct assault para musulod ang krimen nga indirect assault. So based may in my example, walay attack nga gihimo si perpetrator towards the agent of person in authority. So karon kay na may injuries nga na-inflict si perpetrator ngadto sa concerned citizen that the crime committed by that person is either slight, less serious or serious physical injuries. So as a whole kinahanglan nga ang tao nga ning tabang comes to an aid must be ngadto sa agent of person in authority. And Another thing also na ay attack nga gihimo sa si perpetrator towards sa agent of person in authority. Otherwise, kung walay attack nga gihimo, dili siya mo constitute in into indirect assault. Maybe the crime committed is physical injuries. And then another thing also kinaanglan sad nga ang iyang gi-attack is agent of person in authority. Kaya kung dili agent, kung person in authority na ang gi-attack ni perpetrator nga ikaw ng tabang considered as agent of personal authority, then the crime committed would be direct assault. So I hope you understand this short video about indirect assault. Thank you and God bless us all.